Helo, croeso i podcast Hans Alpardwi. Ymuno efo fi yn penod heddiw, mae Lloyd Steele. Haia. Ei, ti'n iawn met. Heddiw, da ni am fod yn siarad am sawl peth. Black Lives Matter, mae hefyd yn mis Pride, Mehefin. Fydda ni'n siarad am lot o bethau, hiliaeth o fewn y gymuned hoyw. A di hynna yn rhywbeth sydd dal yn ymlaen. Fydda ni'n siarad am Grindr, fydda ni'n siarad am Little Britain, a fydda ni hefyd yn siarad am sut da ni'n gobeithio fydd pethau yn newid yn y gymuned yn mynd ymlaen. Lloyd, os ti isio, nawn ni ddechrau efo chdi, sa, jyst gofn di pobl ddim yn nabod chdi. So, ti yn gerddor. So, pryd nes ti ddod allan fatha dyn hoyw? Pryd ydych chi digon cyffyrddus ddod allan i pawb? Wel, nes i ddod allan i ddechrau efo teulu fi, basically, dyna rhyw 4 mlynedd yn ôl, 5 mlynedd yn ôl. So dyna hynna tra ni dal yn brifysgol yn ei masters fi adeg yna. So nes i ddod allan i nhw adeg yna, wedyn nes i fynd i ffwrdd wedyn fel rhan o masters fi, o'n i'n byw yn China am 6 mis, so wedyn oedd hwnna kind of cliché, kind of, nes i ffeindio'n hyn, bla bla bla. Ond oedd actually, i fi, oedd yn teimlo fel adag eitha da, bod o'n i actually wedi meddwl am sut o'n i eisiau approachio dod allan a bod o'n i'n teimlo fel fi'n barod i wneud. So, pan nes i ddod yn ôl, oedd o'n i dechrau deitha ffrindiau agos fi, a wedyn kind of, ti'n gwybod sy'n mai, fatha Gogledd Cymru yma, word spread eitha sydyn, so fatha, pob yn gwybod eitha sydyn. Ond ia, ges i brofiad reit da ddod allan, really, oedd ffrindiau fi'n really gefnogol, a oedd o'n really nice, actually, ie, oedd o'n teimlo fatha rhyddid a fatha pwysau ffosgwydda fi, so, ie, oedd o'n good. O'n i bach yn offended, because obviously dwi'n abo chdi ers 2011, dwi'n meddwl, oedden ni'n cael ein gweithio mewn archfarchnad eitha mawr yn Cynarfon. So pan nes i glwad bod chdi dod allan, o'n i bach yn offended yn waw, pam nath o'n deitha fi? Pam nath chdi'n mynd trystio fi? Just good acid. No way! Amazing. Ti'n ffeindio ddo, cos yn si dod allan, ar ôl gadael chwechad, nes i wneud blwyddyn y chwechad, really fi'n enjoyo fo, a nes i mynd i wneud performing arts. A dwi'n meddwl, be nath trigro fo i fi ydy bod fi mewn bybl gwahanol, ti mewn grŵp o ffrindiau gwahanol, ti bron, ti'n meddwl, erna just Bangor ydy o, ti mewn environment hollol gwahanol i fi, especially in wneud performing arts. So, ti'n meddwl, i chdi, fel ych chi'n mynd i'r brifysgol, ti'n meddwl, dyna oedd o, dyna pryd oeddech chi digon cyffyrddus i ddod allan? Illa, dwi'n meddwl, o'n i'n teimlo bach yn ansicr am y peth am amser eitha hir, o'n i wedi meddwl amdano y peth lot, a o'n i kind of, o'n i'n meddwl, in sense of denial mewn ffordd am flynyddoedd, dwi'n meddwl rili gwybod pam, so dwi yn difaru bod nes i'n dod allan yn gynt, really, ond i fi, o'n i'n teimlo'n gyfforddus pam nes i ddod allan, cos o'n i jyst i kind of meddwl trwy'r proses, a just, o'n i'n licio wneud bod ar telera fi, lle bod o'n i'n barod pam o'n i'n barod, lle. Mae'n anodd ella esbonio i bobl straight lle sydd amlwg yn gorfod dod allan faint o overthinkio sy'n yna, cos o'n i, ti'n meddwl bach fath chdi, o'n i'n overthinkio bob dim, especially yn enwedig pan o'n i yn yr ysgol, a ti'n siarad convincio pob o'ch ti'n meddwl straight, fatha, iawn lad, met, so i fi, o'n i bron yn trin fo fatha, dwi'n meddwl chdi'n jocian am actio bach nôl, o'n i'n bron yn trin fo fatha rôl, fatha pan ni'n mynd i ysgol, pan ni'n rownd certain grŵp o bobl, fa chdi yn newid y ffordd, ti'n siarad a... Ie, ar ansicrwydd na fyd, cos fel ni fyd, da ni dod o ardal eitha gwledig, mae kind of pob yn kind of set in their ways a kind of eitha debyg o ran straight, gwyn, bla bla bla. So oedd o'n elfen i fi o'n i'n misio wneud rhywbeth i sticio allan bod fi'n hoyw, sort of thing. So, a wedyn, gan bod o'n i wedi cadw fo ynghyd o mor hir, o'n i'n teimlo wedyn, obviously, dwi wedi siarad fo ffrindiau balli a confide efo nhw a balli, ond heb ddod ar secrets eitha mawr ma amdano fi. A dy gyna wedyn o'n i'n teimlo, just cyn dod allan, a dy gyna o'n i'n gorfeddwl am, oh god, dwi wedi betrio trust ffrindiau fi a balli, a o'n ofni beth nhw'n kind of deud. Ond wedyn, obviously, yn diwedd, o'n neb yn really poeni am hynna, oedden nhw mwy falch am y ffaith bod o'n i wedi gallu bod yn fi'n hun, sort of thing, so... Dwi'n meddwl dyna, pan dwi'n meddwl nôl, lle, so o'n i'n 18, dyna dwi'n gofio fwyaf,
fel nes i ddewis unwaith bod fi'n 18, lle, wel, actually cyn bod fi'n 18, o'n i'n teimlo dwi mor gyffyrddus wan i gymharu efo fel o'n i blwyddyn dwytha. So wedyn, yn rhedeg fyny i 18 fi, dwi'n meddwl wan, di'r adag iawn i fi'n bersonol dod allan. A fel ti'n dweud, y wythnosa a'r dyddiau, really yn rhedeg fyny at hynna, ti fo'r overthinking yna, ti fo'r bron methu cysgu, mae'r peth cyntaf ti'n meddwl am pan ti'n deffro, cyn mynd i gysgu. A wedyn, unwaith ti'n dod allan, mae'n bach fatha be o'n i'n poeni am. A ti'n meddwl yn amlwg, ti'n cael yr odd dickhead. Actually, mae hwnnw'n challenge da fi ddeud, rhybydd fi na cynnwys eiddfed yn y podcast yma. Ella fi na bach o regi. So mae'n ddeuwch i fi am hynna. Ond ti'n cael yr odd dickhead, ti'n sylwi ar ôl dod allan sy'n unffriendio chdi neu whatever. A ti'n meddwl, really, dwi'n mynd talu sylw i hynna, ond heblaw am hynna, mae bron fatha di bywyd fi, mewn un ffordd mae di newid loads, cos fi'n teimlo'n rhydd a rhaid jyst bod yn fi, ond ar y llaw arall, dydw ddim di newid, mae pobl dwi'n gwybod sy'n caru fi, dal ma'n caru fi, ti'n bod fel? Exactly, yn union. Mae'n rhyddhad fel ti'n deud, ond dyna pan mae'n deud gyna dwi yn difaru bod nes i'n deud y byd cynt, cos dos am bron byd negatif di dod allan o'r ffordd bod dwi wedi dod allan, so mae'n good stuff. Ond dwi'n meddwl hefyd, paid sbio nôl at difaru, cos dwi'n meddwl mae'n mor wahanol i pob sy'n bod fel. Exactly, nes i ddod allan pryd o'n i'n barod, o'n i mewn state of mind, lle o'n i'n eitha hyderus i ddod allan, a o'n i'n hyderus yn fi'n hun a falle, so just kind of, dwi'n falch nes i pan nes i, ond dwi'n meddwl ysni wedi gallu neu cynt ysni wir eisiau hefyd. Ond dwi'n meddwl, diolch byth lle, da ni weld yn mynd yn y cyfeiriad iawn o ran cymuned, cos dwi'n nabod pobl wan sy'n dod allan pa ma nhw yn rhyw, 14, 15, a i fi ysbyn ôl, swn i nowhere really di dweud. Na fi, os yna'n chance. Na, dwi'n meddwl, o'n i fo cwpl o ffrindiau mor acws fi'n ysgol, nes i kind of hintio iddyn nhw adeg yna, ond swn i nowhere nes i dweud wrth pob, ond na ni, gobeithio bod y byd yn newid mewn ffordd da. Dyn ni'n mynd yn y ffordd iawn yn yw'n dyn. Hopefully, wel mae'n anodd deud hynna ar y funud pan ti'n gweld gymaint bethau ar y newyddion. Fel mae'r protest BLM yma ar y funud, mae hwnna'n rhywbeth mawr sy'n mynd ymlaen. Oherwydd achos da, fel da ni angen really, a dwi'n meddwl bod ni'n llechau'r gair mae rhywun lot, da ni angen educatio'n hynna'n. Dwi fath person gwyn, dwi'n siŵr bod fi yn eog, di'n neud rhywbeth at some point sydd wedi ffendio rhywun, os dwi roed wedi o ran hil, dwi'n mynd cofio bod wedi, ond os dwi wedi, jyst mewn ffordd o ddim meddwl digon, swn i'n ymddiheuro am hynna, ond fel chdi, fatha, sorry, di'n mymblo an. Hyn ydy'r thing, dwi'n meddwl da ni mor nervous am siarad amdano fo. Exactly, dwi'n meddwl mae hynna'n rhan o'r problem hefyd. Dwi'n mixed race, a dyn, a dyn ni sôn am gynnam dod o Gogledd Cymru a bod pob yn yr un peth sort of thing. Dwi wedi bod eitha lwcus o ran, dwi heb really profi unrhyw fath o hiliaeth tra dwi wedi bod yn tyfu fyny. Dim byd significant fel ti'n gweld yn America falle o'n. Ond so dwi'n cysidro yn lwcus fel la. Ond fel ti'n deud, efo yr protestiadau yma sy'n mynd mlaen, mae'n really peth da, really, cos mae'n siom bod o di digwydd yn lle cyntaf, really. Mae'n siom bod wedi cymryd rhywbeth mor serious a mor afiach i pethau yma ddigwydd, ond mae'n symud wan, mae pobl yn trafod y peth, cwestiynu, sbi ar eu hunan yn bersonol, yn meddwl, dwi wedi bod yn hiliol neu os o wbath gallai wneud i helpu'r achos, sort of thing. So dyna pam mae'n dda, ond yn drwg. Mae'n drwg bod wedi digwydd, ond mae'n dda bod mae datblygiadau'n digwydd wan a bod mae pobl yn cwestiynu y norm, basically. So, mae'n un anodd. 100%. Dwi'n licio bod mae progres a trafodaeth yn digwydd hyd yn oed ar lefel, mae'n lefel rhyngwladol, really, ond hefyd, pan ti'n meddwl am ni fel Cymru, mae'n hawdd i pobl yng Nghymru bod yn kind of, da ni'n Gymru, da ni efo iaith ni, da ni'n kind of fregus efo hynna, ond mae'n gymaint fwy cysidro hefyd, oes? 100%. A dwi'n meddwl, o ran fi'n deud, y gair na eto, educatio yn hynna'n, o'n i'n cyfweld Stacey Hogan Traws o
Llanberis. A ti'n modd, cyn neud y interview yna, o'n i mor nervous, cos bod fi yn rhan o'r LGBT, mae'n gymaint o ran y byd traws, dwi ddim yn aware o, ti'n bod fel. So o'n i eto mor nervous, cos ti'n eisiau deud peth anghywir, ond dwi'n cofio, nes i weld rhyw gyfweliad, a ti'n modd, dwi'n cofio podd o, ond oedden nhw'n deud, mae'n well bod chdi'n agor a cael y sgwrs yn union. a illa deud y peth anghywir a cael dy gwir o'r y peth. Cos dyna sydd ti'n ddysgu anyway de. So fatha... Yn union. Mae well bod pobl yn actually confrontio hyn a dweud, sori, dwi ddim yn gwybod digon am hyn. A sori, os dwi'n dweud rhywbeth wrong drwy dweud hyn. A dwi'n llai gyfadda fi, fatha, dwi'n yn expert o bellfor. I mean, fatha, dwi wedi tyfu fyny yn Gogledd Cymru, byw kind of bywyd gwyn yn y sens, bod fi'n o hil gymysg, ond fatha, dwi efo lot i ddysgu hefyd o ran hanes hiliaeth a beth da ni angen neud. Mae pob, dwi'n meddwl, efo rôl yn hyn i gallu wella'r problem sy'n rhyngwladol. A dwi'n meddwl am ddigwydd dros noson, ond mae darllen fyny ar stwff, senior petitions a just bod yn aware o beth sy'n digwydd a sut gallith pethau dydd i ddydd, really, dydd ysach chdi'n deud rhywbeth, ysach chdi'n meddwl dim byd ohono fo, ond sy'n gallu bod yn, sy'n gallu gael ei ystyried i fod yn hiliol i rhywun arall. So mae'n just kind of dysgu'r pethau yma. Mae'n lot o help, ie. Yndi, mae'n helpu ni gyd symud yn y ffordd iawn, a efo chdi'n deud hynna, ti'n meddwl beth mae hynna'n asgoffa fi mae yna bron rhyw correlation rhwng y gymuned LGBT a pobl sef o croen tywyll, jyst o ran, ti'n meddwl chdi'n deud, efallai bod chdi'n deud rhywbeth a bod chdi ddim yn meddwl, ti'n meddwl faint o weithiau dwi ddim yn oed a mae'n huge debate rwan, efo pan pobl yn deud bethau casually homophobic, fatha, wnaeth nhw'n deud that's so gay yn referio at rhywbeth negatif. Exactly, a mae hwnna wedi cael ei just i termio an fel rhywbeth, just yn hollol negatif. Mae hwnna'n rhan o hunaniaeth ni yn di, sut mae hynna wedi gwneud ni dim ond dda, mae hynna'n amlwg yn offensif yn di. Dwi'n meddwl, ti'n meddwl dwi fo ffrindiau, a dyn nhw ddim yn homophobic, ond maen nhw'n iwsio'r term. A i ddechrau fo, dwi'n meddwl, yn eitio bod y cool gay guy sydd ddim yn offended efo'n byd, a na, di'r gair yna yn offendio fi. Ond wedyn, ti'n meddwl, unwaith actually dechrau cwestiynu fo, ti'n meddwl, beth sydd rhywun sydd ddim yn dod allan yn clywed hwnna, a dwi'n meddwl nhw yn associatio bod yn hoiw, bod nhw hunan, efo bod negatif, ti'n bod fel. So, dwi'n meddwl, mae gyd am cael y sgwrs yma. Sorry, dwi'n teimlo fatha bod fi'n siarad gormod o'r cwestiynau i chdi. So, wbeth o'n i eisiau gofyn i chdi, ti'n meddwl ar ôl dod allan stwff, nes di profi hiliaeth o fewn, dwi'n gwybod ti wedi dweud, nes di ddim really yn tyfu fyny rownd fama, ond nes di o fewn y cymuned hoiw, ti roed cael rhyw fath o brofiad sy'n allan eich di feddwl, ti'n meddwl hynna'n anghyffyrddus, dwi'n licio'r ffordd nath nhw siarad efo fi? Na, dim really. Dwi heb really profi o beth hiliol. Wbeth mwy iddo fi sydd wedi kind of, eitha overarching, I suppose, dwi wedi kind of stryglo efo hunaniaeth fi chi. Obviously, tynnu fyny'n Gogledd Cymru bod yn mixed race. Don am lot o bobl BAME yn ysgol Syriw. So, adeg yna, o'n i'n teimlo outsider sort of thing. A wedyn, pan o'n i'n dechrau sylweddoli bod o'n i'n hoiw hefyd. Oedd hwnna jyst yn kind of wbeth arall sy'n kind of gwahaniaethu fi o ddeall pob arall, really. So dwi'n meddwl bod hwnna'n rhan o systematic sort of thing, lle bod enwedig yn Gogledd Cymru bod ti'n misio bod yn wahanol i pob arall, gan bod ti jyst yn mynd i stick out like a sore thumb mewn ffordd. So dwi'n gwybod hynna ddim yn racist, direct sort of thing, neu homophobic direct, ond dwi'n meddwl bod o'n rhan o'r gymuned sort of thing, lle diolch yn rhywbeth mae'r pobl yn arfer gweld, dydyn nhw'n gweld o'n anghyfforddus i wneud rhywbeth. Allan, os ni yn byw yn, dwi'n gweld, ganol Llundain, allan, os efo wedi bod yn haws, gan bod o'n fwy normal, gan bod mae yna fwy o bobl yna, gen ti fwy o jans o bobl eich i fod yn hoiw neu LGBT, so allan sy'n wedi bod yn haws. So dyna dwi'n troi dweud, di'r racism neu'r homophobia ddim yn direct mewn ffordd, ond bod o just yna heb dwi'n rili angen rhywun i actio ar efo mewn ffordd, mae just yna.
Dwi'n holl dall beth fel, ti bron bach yn cwestiynu pam mewn gymuned, ti'n modd, bod hyn yn wahanol, ti'n modd fel, pam bod o ddim just yn o'n, pam bod ni mor obsessed efo, ti'n modd, pwy mae pobl yn attracted i, pan da ni mor obsessed efo lliw croen pobl, ti'n modd fel. Ie, yn union, ie. Ti'n modd, i ffordd bach, mae'n pwysleisio faint o superficial ydyn ni dal fel cymuned, bod pethau fel yn diffinio chi mwy na jyst eich cymeriad chi. Ie, yn Wyt ti'n union. berson neis, ti'n bod fel, hynna. Don't get me wrong, dwi'n cyfri fo wan, dwi'n ymfalchio yn y fo'n, really, dwi'n cyfri hunaniaeth fi fel bod fi yn mixed race, bod fi yn hoio, ond hefyd bod fi'n Gymraeg, a bod fi'n siarad Cymraeg a falle. Ond Ie. pan ti'n meddwl am racism o fewn y byd LGBT, oedd hyn yn pwynt yn eisiau sôn, maen nhw'n kind of yn yr un gwch mewn ffordd, cos bod, gan bod mae pobl di gorau brwydro am hawliau sydd, human rights, basically, am stwff sydd allan o control nhw, da ni wedi cael yngeni i fod yn hoiw, mae pobl di yn cael yngeni yn di heb dewis, ond maen nhw dal di gorau brwydro am hawliau cyfartal efo pobl gwyn, sy'n bach yn odd, dwi'n meddwl. So pam ti'n sôn am profi hiliaeth y fewn y scene LGBT, dwi'n meddwl really gweld sut dylsa hynny ddigwydd, os wbeth dylsa pobl BAME a LGBT cefnogi i'w gilydd. Cos mae'n kind of dallt yr un peth, fel outsiders mewn ffordd, mewn kind of byd gwyn. So gan bod nhw wedi gorau brwydro dros rights nhw i hynny'n lle. 100%. Dwi'n meddwl ti wedi literally hit the nail on the head fo'r ffordd dwi'n teimlo'n bersonol. Ti'n meddwl, nawn ni siarad am Grindr mewn bach, maen nhw wedi newid polisi nhw, ond fel yn union dwi'n teimlo fyd. Ti'n meddwl, tyfu fyny yn teimlo fel yr outsider yma. Dwi'n meddwl, un peth, os ti'n trio bod yn positif am peth, swn i'n gobeithio beth hynna di wneud fi wan yn berson accepting, ti'n meddwl fel, bod fi yn, ti'n meddwl, dwi'n mynd gweld pobl yn sefyll allan oherwydd i lliw croen nhw, i hil nhw, sexuality nhw, ti'n bod fel y ffordd maen nhw'n gweld hyn. A dwi'n meddwl, i fi hwnna di'r silver lining, wbeth dwi'n meddwl sydd wedi cael nadio yng nghymeriad i ydy na i ddim sefyll am prejudice mewn unrhyw ffordd, cos bod fi wedi teimlo fatha gymaint outsider a mor hir. Mae wedi cymryd blynyddoedd i fi ddod allan i fi, a dwi'n meddwl hyd yn oed ar ôl dod allan, mae yna dal, allu bod yn wahanol i chdi, mae yna dal amser lle ti'n trio derbyn dy hun. Oes, definitely. Os yna'n sens. Cos dim cweit yna i gyd eto, obviously mae ffrindiau agos chdi'n derbyn o stwff, ond ydyn pam ti'n gweld pethau negyddol ar social media neu'r newyddion o falle, ti'n mae hyn dal yn digwydd a pam bod o'n digwydd. Wedyn, yn union. Mae jyst yr injustice nhw mewn ffordd, mae'n eich di deimlo bach yn anghyfforddus, cos sy'n na'n gallu bod yn fus ydy. Wel, mae'n eich di'n teimlo anghyfforddus, a wedyn, i fod yn honest, mae'n neud fi actually yn ffocin flin. Sori am regi, ond mae'n neud fi'n flin pan ti'n mynd ar y Grindr apps ma. So Grindr ydy app mae los bobl hoiw yn defnyddio i cyfarfod o'i gilydd. A ti'n gweld y pobl ma efo the no fat, no femmes, no Asians, ti'n meddwl pethau fel ma. A ti'n bron fatha pam, ti'n meddwl, da ni gyd di bwydro, beth sy'n neud bywyd chdi mor privileged, di ti'n teimlo, ti fo'r hawl i neud hynna. A mae lot o pobl ar Twitter a stwff, o'n i'n arfer entertainio fo a mynd fewn i debate fo nhw'n dwi'n sgwyn mynadd. Pam maen nhw'n teimlo bod nhw mor privileged, maen nhw'n cael deud hynna, ti'n mwyd fel? Ie, mae bach yn afiach rhaid i. I mean, ti sy'n hollol disregardio, just race yn gyfan gwbl fel ti eisiau fod yn parter o'ch di, dwi'n gweld hynna yn completely bizarre. A dwi'n meddwl, maen nhw'n trio defendio fo efo, just preference video, just wbeth personol dio. Ia, iawn. So, basically, ti'n secretly racist, ydy beth ti'n trio ddeud. So, mae Grindr wedi newid polisi nhw an. So, o blaen, oeddech chi'n gallu rhoi filter ar y pobl oeddech chi'n gweld yn ymddangos ar y app. So, oeddech chi'n gallu, dwi'n mond eisiau gweld pobl rhwng 27 a 37. Dwi'n mond eisiau gweld pobl sy'n identify efo'r certain body types, ond dwi'n mae Grindr, a beth ydych chi'n gallu deud, actually, sorry, dwi'n jumping ahead fan, ydych chi'n gallu deud, dwi'n mond eisiau gweld pobl gwyn, dwi'n mond eisiau gweld pobl di, pobl Asian, mixed race, a pam ni'n neud ymchwil i hwn, just cos o'n i'n siŵr bod fi'n cael yn ffeithiau'n iawn, o'n i'n meddwl, pan ddoth y newyddion allan, bod nhw'n cael gwarad o'r filtering system yma, o'n i'n meddwl, actually, mae o'n amser, especially for current climate, a nes i fynd ar Twitter nhw, a nes i weld erthygla, a mae
fair play, mae pobl yn y gymuned hoiw wedi bod yn campeinio ers blynyddoedd, actually, iddyn nhw gael gwarad o hyn. A oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'm yn gwybod am. So i fi, mewn ffordd mae'n eich teimlo, mae yna rei like, good guys out there, ond eto, pan bod yn cymryd y BLM movement ma, y huge movement ma, i corporations feddwl, actually, dy hyn ddim yn iawn. I mean, mae eitha amlwg bod hynna ddim yn iawn, really. Ti'n hollol, ti'n gallu secludio cannoedd ar filoedd o bobl, really, just trwy dweud, na, dim eisiau gweld pobl du, dim eisiau gweld pobl Asian, bla bla bla. So, dwi'n just yn gweld hynna'n really odd o approach i gael yn lle cyntaf, really. Ti'n mynd gallu just generalisio just y grŵp mawr yna, just cos o lliw croen yna gyd. So, obviously mae'n beth da bod o'n bod wedi cael gwarad ohono fo. Ond pam oedd yna'n lle cyntaf bron? Yn union, just ddim yn eistedd iawn o fi, really, dwi'n mynd mae'n bach yn od. Na. Oedd o bron fatha, dwi'n cofio meddwl hyn o blaen, ti'n meddwl pan ti'n mynd ar Castlog Argos neu fath, a ti eisiau prynu bath, fatha soffa neu bath, a ti'n gallu ffiltro allan, fatha, mond lliw gwyrdd dwi eisiau, dim ond eisiau yna dan 250 sy'n fath, mae hynna ond efo pobl. Mae'n really weird. Mae o'n concept hollol bizarre, a dwi'n gobeithio, ti'n meddwl, mewn 50 years o bydda nhw'n sbio nôl, a fydda nhw sylwi faint o fucked up ydi o, ti'n meddwl? Yn union. A ti'n meddwl, i defendio Grindr, dim just nhw sydd yn euog am wneud pethau, dwi'n meddwl, oedd yn casually racist, mae'n lot o gwmnïau mawr rwan, sydd yn cwestiynu i policies nhw, y ffordd maen nhw'n marchnatau hynna'n y pethau. Ond eto, a bron o fewn gymuned hoiw, dio ddim just am hil, eto mae'n dod nôl i superficialness o ran, sut mae pobl yn edrych. I'm a bit of a chunky monkey, lle. A weithiau pan ti'n siarad efo rhywun, a maen nhw'n gweld certain llun o'n chdi, a maen nhw'n fatha, wow, actually ti'n boi mawr, a maen nhw'n blocio chdi. Ti'n bron fatha, nice one, met. Mae hynna'n kind of rhan o'r gay scene, I suppose, sy'n eitha negyddol o'r ffaith bod o'n mor superficial a hynna, just dweud, fatha, just Grindr dim hwn in particular, lle, so just kind of dweud, dwi'n licio sydd yn eich a efo chdi, neu bla bla bla, neu vice versa, lle, ond, mae hwnna yn approach bach yn odd, really, yndi, ond dwi'n meddwl mae'r step o gael gwarad o'r filtering system na, yn obviously step in the right direction, yndi. A eso beth wedi dechrau y sgwrs na sy'n bod fel. Dwi'n meddwl, ella bod lot o bobl yn y gymuned hoiw, a dwi'n meddwl, ella o'n i to a degree, especially pan mae'n dod i ffrindiau genod fi, swn i'n deud pethau eitha sexist, ond ti'n meddwl pan ni'n teenager oedd hyn, swn i'n deud pethau bach yn sexist, ond swn i'n excuse fo efo'r ffact fatha, ond dwi'n geddo, ti'n meddwl, mae'n iawn. So mae'n kind of privilege sort of thing, dwi'n gael dyd o, cos dwi'n hyn. Ond dy ddim y case yna, nadi. Dwi'n meddwl da ni gyd yn neud o, ond ffaith yna diwan, da ni yn kind of sylweddoli, dyna ddim yn peth iawn i wneud, cos mae'n gallu bod yn offensive. A cos dy ddim i fyny pwy bynnag sy'n deud y joke i fod, os na dyna beth sy'n offensive yna. Na. Person yn receiving end sy'n mynd i weld, mae hyn yn hiliol, neu, na, dwi'n gael hyn yn homophobic, neu dwi'n gael hyn yn sexist, enghraifft. Cos dwi'n neud stand-up, a dwi'n siarad lot am, bod fi yn gay a dwi'n bron dwi'n neud caricature version o fi yn teenager, lle dwi'n siarad thwp camp a stwff. Ti'n digri, o'n i yn siarad mwy fel la. Ond dwi'n bron, mae hwnna'n autobiographical. Mae'n ffordd dwi'n cael neud wyl ar ben yn hun, cos dwi'n meddwl ti'n digri, dwi wedyn yn cymryd piss allan o'r pobl straight, na ti'n bod fel, yn bywyd fi, bron dim fi ydy'r joc o pobl straight na, oedd yn offended di'r joc. A dwi'n meddwl, mae'n interesting bod ni'n siarad am jokes, cos mae'n dod â ni eto nôl i Little Britain ar y funud. Be di barn chdi am, yn amlwg mae'n wedi cael ei tynnu off Netflix wan, mae'r creators, Matt Lucas a David Williams di ymddeheiro, di dweud, edrych nôl, oedd o ddim y peth iawn i wneud, mae'n wedi cymryd oddi ar streaming service. Sut ti'n teimlo fel person mixed race amdano fo? Dwi'n gwbl o blaid o, dwi'n meddwl, da ni gyd o leia di watchad couple episode o Little Britain a dwi'n meddwl, eich a few years yn ôl, mae'n ffynnu, eich kind of borderline controversial sort of thing, ond mae'n ffynnu. Ond dwi'n meddwl, mae pethau wedi newid dwan, cos
o'r holl dysgu yma da ni'n neud am beth sy'n gael ei ystyried i fod yn hiliol. So'r whole peth efo Little Britain ydi bod ydyn nhw'n neud y blackface peth de, wedyn maen nhw wedi tynnu fel awr yn mynd cos gadw gwybod o mor offensif i pobl di. Ond be dwi ddim yn ddall ydi sut mae gymaint o bobl yn outraged efo'r peth yna. I mean, pobl gwyn ma'n yr enghraifft, ti'n gweld lot o bobl yn comentio ar yr erthyglau yma ar Facebook a falle, yn deud, it's political correctness gone mad, we can't joke about anything anymore. Ond dwi'n meddwl bod nhw really wedi sylweddoli pa mor offensif ydy'r whole peth o'n ei blackface. Os ti'n sbio fewn i'r hanes ohono fo, oedd o'n mynd nôl i 19th ganrif, dwi'n meddwl. Anyway, hanes oedd i gyd ydy pobl gwyn jyst yn gwisgo hynna'n fyny mewn pobl di, fel pobl di, drwy rhoi dwi'n meddwl nhw'n iwsio chalk neu be bynnag i wneud i wyneb nhw'n ddi. A oedden nhw'n neud pobl di fel caricatures wedyn, ond y ffordd oedden nhw'n neud o, oedden nhw'n just neud o bod nhw'n subhuman bron iawn. So, nid yn unig oedd o'n offensive a bod oedd o'n hiliol, ond oedd o'n actually degrading, oedd o'n degradio nhw fel human beings, sydd just yn, dim ond yn absolutely afiach, pam ti'n meddwl amdano peth oedd yn gorau mynd trwy efo'r slavery a balli. A wedyn, ti'n gael y pobl yma wedyn yn diffendio rhaglen sydd heb fod ar teli am blynyddoedd yn deud, pam mae hyn yn offensif, di hyn, dylsen nhw gweld yn well na hyn, but di hyn ddim yn offensif. A mae even y creators wedi deud hefyd. Ie, yn union. So, maen nhw wedi rhoi dwylo fyny, mae hyn yn wrong, a dwi'n sori, dylse hyn heb ddigwydd. So, mae hynna'n kind of deud, well, hynna probably yn wrong, felly. So, mae'n dod i pwynt fi eto, lle mae'r pobl yma sy'n commentio yn deud, di hyn ddim yn offensif. Ond, dy ddim yn lle nhw, really, i ddeud beth sy'n offensif o ran jokes pobl di, neu jokes homophobia, neu transphobia. Mae hyn i gyd i weld ar y sioe yna. Dwi'n gwybod mae hyn i gyd yn efo blackface ar y funud, ond mae yna gymaint o elfennau yn y sioe yna sy'n mor offensif i minorities o bob fath, bod o'n sexuality, heal chdi, bod o'n anabledd. Mae yn really bach yn odd, ie. Dwi'n wedi gyfaint o casualty am feth, ti'n meddwl, am y racism yma, a ti'n meddwl, dyna bach yn weird oedd. Dwi'n gweld o'n mae o bach yn bizar lle o'n adeg lle oedd hyn i gyd jyst i weld yn gwbl acceptable na neb yn cwestiynu fo. Ond ydyn... Wedyn, ond obviously pam ti'n sbio fewn i mwy, do'n i'm yn gwybod am lot o hanes y blackface mewn, dydyn pam nes i sylwi fo, nath o neu fi gwestiynu lot. O'n i'n meddwl, obviously, dydyn nhw'n neud hynna ar y sioe, as in, dydyn nhw'n neud hynna i fod yn racist, ond dwi'n meddwl mae'r ffaith bod maen nhw wedi neud yr act o fod yn blackface yn lle cynta yn digon racist yn ei hun. I mean, be ni'n meddwl, mae'n kind of cymharu fo fel bod rhy mor offensif a dyd os rwy'n yn neud Nazi salute, enghraifft. Dyd os rwy'n chdi'n gweld rwy'n neud hynna yn ganol stryd, sa'ch ti mae hynna just mor anerbyniol, ie. Dwi'n meddwl mae hyn ar yr un kind of league a hynna, so bod yr actual act o wneud, o diod y hun i just mwyn elfen comedy, dwi'n meddwl mae'n gwbl wrong, ie. So ti'n meddwl pan da ni yn siarad am Little Britain, a mae'n nefi ti'n meddwl really hen, ti'n meddwl mae hwn bron 20 years yn ôl wan. Sy'n nuts, really, ie. Mae'n crazy, cos dwi'n cofio, ti'n meddwl ar teli, a dwi'n pwb yn dod i ysgol, ti'n meddwl diwrnod wedyn neu bath, neu just y weekend wedyn, a oedden nhw gyd yn quotio y sketches ma i gyd. A ti'n meddwl, oedd e'n siarad ar dechrau'r podcast am symud yn ffordd iawn, ti'n meddwl, yn y 70au, beth gath hefyd backlash, dwi'n meddwl, diwrnod ar ôl Little Britain oedd Fawlty Towers, which dwi'n wedi gwachod o gwbl, lle. Ie, na, fi'n chwaith, dwi'n gwir, gallem rili deud am yna. Na, ond ti'n meddwl, apparently oedden nhw'n iwsio, ti'n meddwl, sawl gair hiliol a stwff, a dwi'n meddwl yn wreiddiol gath nhw'n tynnu lawr. Wedyn, y dyn nath sgwennu fo a syrennu nhw, nath o deud, ti'n meddwl bod o'i amser pethau. Dwi'n meddwl maen nhw wedi cael ei re-uploadio wan, maen nhw wedi editio certain bits allan. Wedyn, ti'n meddwl, pan ti'n mynd 20 years yn ôl i hynna, ti'n meddwl, yn America, a dyma nath gwylltio fi lot am y BLM movement, oedd pobl ar Facebook yn deud,
ia, ond America, dwi'n yn fama na, di hiliaeth ddim yn fama, a ti fatha, yndi ddo, mae hiliaeth yn fama'n barod, a yn ail, mae gymaint o beth sy'n digwydd culturally yn America yn effeithio anna ni, ti'n bod fel. So, iddyn nhw dweud, America, di o ddo, mae mor ignorant, ti'n bod fel. Yn America yn y 50s, oedd chdi efo segregation, ti'n bod, oedd pobl yn gorfod i ysgolion gwahanol, oedd yn cael iwsio rhywun toileta. Dwi'n meddwl y ceis mwyaf amlwg ydy Rosa Parks. Ti'n meddwl pan nath i refusio mynd i cefn y bus. Mae hwnna'n stori... Ie, oedd yna movement mowr yn ei hun, really, cos oedd mor controversial o beth yn neud ar yr adeg. Sy'n, pan ti'n meddwl nôl, mewn dan hynna wan, mae jyst yn, obviously, sa chdi'n cymryd, sa chdi'n cael eistedd ar ôl ar y bus a gael cymryd off for granted, lle, ond mae'r ffaith bod hi jyst yn rhywbeth fela ar y pryd, ond yn gymaint o big deal, ond dangos feint o broblem oedd ar y pryd, ynddi. Ond da hefyd, ti'n meddwl, o ran women's rights hefyd, i dynas rhoi'n tywyll wneud hynna ar y pryd, ti'n meddwl fel, mae bron fatha, unthinkable, fatha, bod hi'n cwestiynu, ti'n meddwl, y rheol yma, bod hi actually dweud, na, ti'n meddwl, hyn ddim yn iawn. Ond dwi'n meddwl mention o fo, cos mae'n amser mor chaotic ar fyny, ti'n trio bod yn positif. Yr unig beth edrych cymryd o hwnna ydy, mae'n mor barbaric, ti'n meddwl fel, yn y 50au. Ti'n meddwl, be nath y geirau oedd yn cael defnyddio yn y 70au for comedic effect. Ti'n meddwl, swn i'n bron gobeithio bod ni yn mynd yn y ffordd iawn, ti'n meddwl fel. Da ni definitely yn mynd yn y cyfeiriad iawn, ond mae yna dal lot sy'n angen cael ei wneud hefyd, oes. So, obviously, just sbio nôl a beth sydd wedi digwydd i George Floyd a falle, mae yna gymaint o enghreifftiau eraill lle bod gymaint o pobl dyd yn marw heb fod angen, just because o police brutality. Mae dal yn broblem mowr, ond mae yn gwella, a mae'r symudiad yma wan wedi gwneud push arall, dwi'n meddwl, i ni yn y cyfeiriad iawn. Lle, so, ti'n mynd 20 mlynedd yn ôl bob tro, so chdi gobeithio o weld wedyn mewn 20 mlynedd bod ni'n dysgu genhedlaeth nesaf yn dweud mae racism just yn rhywbeth sydd yn hollol barbaric a yn hollol anerbyniol. So dyna dwi'n gobeithio wedyn bod George Floyd i gadael legacy fo wedyn. Yn y pwynt o dweud, mae hyn, da ni'n byw mewn byd gwahanol wan, lle mae pob yn cael ei drin yn gyfartal a bod di hiliaeth jyst ddim yn bodoli. Ideally. Mae'n dod nôl, dwi wedi dweud hyn sawl gwaith, ond correlation efo i bod yn Pride Month, efo gay rights a pethau hefyd, ti'n meddwl fel. Ti'n meddwl, dwi'n meddwl 2013, mae'n 2013, gathon ni y hawl i briodi, ti'n meddwl fel. A bron wan, na, sy'n meddwl 7 mlynedd wedyn, mae bron, dwi'n methu coelio bod hwnna roed i bod yn gwestiwn. Os dyna neud sens, fatha pam oedden ni ddim efo hawl yna yn lle cyntaf. Dwi'n meddwl da ni fel pobl hoiw yn y genhedlaeth yma wan, actually, eitha lwcus i gymharu. Da ni'n gael stwff, da ni'n gael neud be dylsa ni... Wel, da ni'n mynd lwcus, da ni just yn kind of... Da ni'n gael neud y stwff da ni'n heiddi gael neud, whereas sa chdi mynd 20 mlynedd nôl neu 40 mlynedd nôl. So chdi heb gael ni'n atol hwnna sa. No. Ar ochr yna, da ni'n lwcus, ond dos ni jyst di gael neud hynna all along. Ie. Mae bron bach backhanded compliment, lle mae'r government go on ta, gewch chi rai ti priodi wan. So da ni ti'n fatha nice one, lle rili pan ti'n cwestiynu'r peth, fel ti'n dweud, ti'n fatha, wel pam da ni'n cael yn lle cynta, ti'n meddwl fel? Ie, yn union. Ond o leia mae yna progres a da ni'n mynd yn y cyfeiriad iawn efo homophobia a hiliaeth hefyd, so, gobeithio. Dwi'n siŵr amdano chdi, ond dwi'n ffeindio yn y last couple of weeks, mae'n gymaint o stwff di bod. A dwi isio, mae'n bwysig bod pobl yn rhannu straeon nhw a profiadau nhw a pethau, ond dwi'n siŵr faint o aml ti ar social media, lle, ond mae bron i'r pwynt wan, lle dwi'n weithiau dwi'n gorfod cymryd brec ohono fo, dwi'n gorfod peidio sbio arno fo am few days, just cos mae gymaint o... Dwi'n eisiau dweud uneducated, cos mae'n swnio fatha bod fi'n dweud mewn ffordd speitlyd, ond dyna dwi'n feddwl. Mae yna gymaint o bobl yna sydd ddim eisiau newid. Dyna di'r case, cos maen nhw jyst yn rhoi barn nhw heb even sbio fewn i'r pwnc yn iawn. So, ti'n hollol iawn yn dweud bod mae yna bobl yn educated jyst yn splitio geiriau allan heb rili feddwl am beth maen nhw'n dweud, a sut mae hynna'n gallu bod yn offensif i rywun. So dyna di'r thing, rili, mae gymaint o waith gallith pob wneud, just drwy sbio fewn i
be sy'n gallu gael ei ystyried i fod yn hiliol a edrych fewn i hanes hiliaeth. Dyn unig yn America, and literally fama yng Nghymru, mae yna stories o fama hefyd. Does neb really yn euog o hyn. Mae'n wbeth rhyngwladol, so mae'n wbeth mae lot o gallu dysgu a wedyn actively trio gallu helpu wedyn drwy senior petitions a stuff fel la. Dwi'n meddwl mae'n wbeth eitha, enwedig efo'r lockdown o falle, ti'n di gweld yr protests ma'n mynd mlaen. Obviously, mae'n anodd i bob wneud hynna, di pob yn gallu neu hynna gan bod mae'r lockdown dal ymlaen. Ond mae'n dal ffyrdd eraill gallith pobl helpu'r achos the wider case mewn ffordd yn rhyngwladol drwy sbio fewn i fo a senior petitions a falle. Just y pethau bach fel la, os mae pob yn neud hynna, mae'n mynd i helpu lot a mae'n mynd i bwysio ni pellach ymlaen yn yr cyfeiriad iawn ni. Dwi'n rili gobeithio bod chdi'n iawn lle, a dwi'n teimlo mae lot o bobl wedi gweld footage na, a be nath neu pobl yn flin a teimlo bod nhw eisiau rhannu fo, oedd yr injustice, fel, oedd y ffaith bod yn freiddiol, oedd y officer yma ddim am colli job fo, oedd o ddim am cael ei wneud am murder, fel. Oedd o'n just yn kind of gadael fo yn fanna, ond so fo'n interesting actually os ni'n cael podcast arall mewn 20 years, neu ella gobeithio mewn 5 neu 10 years actually gallu mesur eto sut mae cymdeithas wedi newid a exactly. Mae hwn definitely yn big step there. Mae'n a lot o newid o'n sa rwy'n gobeithio. A dwi'n meddwl, especially pam fydd Covid drosodd hefyd lle, mae teimlo bron bach bod cymdeithas ar pause ar y funud, fatha bod ni'n methu wneud yn byd. Ond wedyn, mae hwn di dod, a mae jyst i sbarduno pob, a mae di sbarduno y sgwrs hynod bwysig ma. A dwi'n meddwl i lot o bobl gwyn, yn anffodus, oedden nhw'n teimlo bod nhw angen cael y sgwrs. Mae hynna sy'n rhan o'r broblem, di pobl dyn nhw'n associate hynna'n efo'r problem gan, dwi'n person gwyn neu dwi'n person straight, so dyn nhw'n mynd i effeithio fi, ond os rhywbeth mae'n ffeithio nhw'n fwy, cos maen nhw'n rhan o'r broblem, cos maen nhw'n dal i ymddwyn yn neud yr microaggressions ma ti gael nhw, dyn nhw'n neud pethau bach sy'n gallu bod yn offensif i bobl heb i nhw sylwi, So, dwi'n meddwl mae pob efo rôl yn gwneud hyn yn byd gwell. 100%. Lloyd, dwi mor ddiolchgar i chdi am siarad fo fi heddiw, am gael y sgwrs yma. Mae'n neis... mae'n neis siarad fo bobl sy'n yn yr un sefyllfa chdi. Tyfu fyny yn Gogledd Cymru lle, a mae'n neis cael rhannu profiadau. A dwi'n meddwl mae'n helpu, especially yn y gymuned hoiw, teimlo bod chdi ddim yn unig. A gobeithio, ella bod yna rhywun di gwrando'r sgwrs ni heddiw, a ella fydden nhw'n gyffyrddus i ddod allan, ella bod o'n beth positif, gobeithio. Yn union. Fel dwi'n dweud, dwi'n cysidro'n hyn yn lwcus iawn. Dwi wedi cael bywyd dwi heb gael lot o brofiadau lle dwi wedi cael yn rhin yn wahanol oherwydd lliw yng nghroi neu sexuality fi. So, dwi'n mynd siarad dros bob, obviously, ond dwi'n meddwl mae'r ffaith bod ni jyst yn gael y sgwrs yma'n agorad yn mynd i ddilonadwy pobl eraill. Dyna pam dwi'n falch gael y chat yma efo chdi. Nice one. Gobeithio fi pob yn gwrando. Gobeithio. Gawn ni weld faint o likes gawn ni. Gawn ni weld, Met, diolch am siarad fi heddiw, dwi'n rili ddiolchgar. A gwasio rôl dy hyn, Cimo Fal.